Acer Swift 3 kalian kekurangan RAM. Mau nambah RAM sendiri tapi nggak tahu caranya? Simak video ini. Oke, jadi kita langsung saja ke tutorialnya ya. Pertama-tama, pastikan kalian sudah punya RAM-nya. Lalu berikutnya, jangan lupa kalian harus ada obeng yang ujungnya berbentuk bintang. Kalau nggak punya, pinjam punya tetangga juga nggak apa-apa. Tapi kalau malu, ya beli aja di toko perkakas, paling 20 ribuan lah. Dan berikutnya, buat pembuka covernya, saya pakai SIM Kidzania saya yang masih SD. Tapi kalian juga bisa kok pakai paspor kalau punya. Dan kalau mau lebih aman ya beli aja pembuka cover laptop di online shop, sekitar 20 ribuan juga kok. Kalau yang tadi saya sebutin udah lengkap semua, langsung aja ke tutorialnya. Di sini saya menggunakan RAM Tim Elite dengan kecepatan 2400 MHz. Harganya sekitar 450 ribuan waktu itu kalau nggak salah. Nggak tahu deh kalau sekarang udah turun mungkin. Nah selanjutnya jangan lupa matiin laptop kalian ya. Ya udah pasti sih ini mah. Kalau sudah, mulai buka baut-baut laptopnya. Kalau udah semua, sekarang buka covernya. Bukanya dari belakang sini ya, supaya gampang. Oh iya, laptop ini kalau baru pertama kali mau dibuka, dia ini kerasnya bukan main loh ya. Jadi pelan-pelan aja, supaya nggak ada bagian-bagian yang patah. Kalau sudah kebuka, kalian jangan lupa copot konektor baterainya ya, supaya nggak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan, kayak korsleting contohnya. Mana nih slot RAM-nya? Nih, jadi tutup di sini. Ini kalian buka aja. Agak ditekan begini pinggir-pinggirnya ya, biar pengunci yang kecil-kecil ini tuh nggak patah. Karena mereka gampang banget patah saking kecilnya. Nah, ini dia slotnya. Habis itu, kalian tinggal masukin aja RAM-nya. Pastiin posisinya udah bener, karena kadang dia suka kurang masuk RAM-nya. Jadi nanti nggak kedetek di BIOS. Nah, kalau mau tahu udah pas apa belum, bisa dilihat di tengah sini ada jarak apa enggak. Kalau ada, berarti itu belum pas. Tapi kalau nggak ada jarak alias rapet, berarti udah bener ya. Nah, selesai pasang deh. Tinggal dites aja. Tutup lagi covernya. Jangan lupa pasang lagi konektor baterainya, karena kalau nggak dicolok ya agak nyala lah. Dan pasang lagi covernya ya. Dan nggak usah dibaut dulu, nanti aja, soalnya kan ini buat mastiin udah kebaca apa belum RAM-nya. Nyalain laptopnya. Lalu masuk ke BIOSnya, pencet F2 ya.
Nah, kalau udah kebaca, tinggal kalian booting aja ke Windowsnya ya. Jika sudah masuk ke Windows, kalian pergi ke Task Manager. Lalu, kalian klik Performance. Nah, di sini kalian sudah bisa lihat RAM-nya sudah terpasang ya. Dengan begini, selesai sudah cara memasang RAM di laptop Acer kalian. Oke, mungkin segini aja dulu tutorialnya. Jika ada kesalahan-kesalahan yang tidak sengaja saya lakukan, silahkan komentar saja di kolom komentar di bawah ya.